الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола «Адабу сулукил мурид», тӀарикъаталъул нухалде, сулукияб нухалде лъугьарав муридас цӀунизе кколел адабазул бицулеб тӀехьалдасан. ГӀабдуллагь ал-ХӀадрами ал-ХӀаддад абун Йеменалъул гӀалимчияс жиб хъвараб, нилъеца щун тун букӀараб ккола фаслун: «وقد يبتلى المريد», цин-цин мурид Аллагьас балагьалъукье ккезавула, «بالفقر والفاقة», мискинлъи, хӀажалъиялъулъе ккезавулила. «وضيق المعيشة», магӀишат жиндие къараб букӀиналдеги ккезавула. «فينبغي له», гьесие рекъула гьединаб хӀалалъулъ, «أن يشكر الله», Аллагьасе шукру гьабизе, «على ذلك», ай гьеб хӀалалда. «ويعده», жинца гьебги рикӀкӀизе, «من أعظم النعم», Аллагьас жиндие кьурал бищун чӀахӀиял нигӀматаздасан. «لأن الدنيا», хӀакълъунго дуниялила, «عدوة», гьеб бугила тушман, Аллагьас жиб тушманлъун абураб. Жинца гӀадамал Аллагьасе гӀибадат гьабиялдасан машгъул гьарулел рукӀиналъ, гьединанго диналъул вацазда гьуркьуб, бусурбабазда гьуркьуб, гӀагарлъиялда гьуркьуб, дуниял сабаблъун тушманлъи кколеб букӀиналъги. «والله يقبل بها على أعدائه», Аллагь жив вуссулила гьеб дуниялалдалъун жиндир тушбабаздехун. «ويصرفها عن أوليائه», жиндир вализабаздасан гьеб дуниял буссизеги абула. Гьелъ анбиял русулазда гьуркьуб нилъеда балагьалъукье ккарал гӀемерал ратула, захӀмалъи-къварилъи дуниялалъул рукъу бихьарал гӀемерал ратула, гӀатӀилъи бихьараздасаги. Мисалалъе бусани, Адам гӀалайгьиссалам, нилъеда бихьана Адам гӀалайгьиссаламасда бихьараб захӀмалъи. Гьединанго нилъеца хал гьабидал НухӀ гӀалайгьиссаламасухъ, нилъеда бихьана НухӀ гӀалайгьиссаламги дуниялалъул гӀатӀилъи, дуниялалъул рахӀат бусулев жив вукӀичӀевлъи. Гьединанго Ибрагьим гӀалайгьиссалам вусанани, нилъеда Ибрагьим гӀалайгьиссалам вихьула Намрузица цӀадаве рехаравлъун. Гьединанго Ибрагьим гӀалайгьиссалам жиндир вас ИсмагӀилгун цадахъ вусанани, жинда жив вихьула Аллагьасул амруялдалъун жинца жиндир хъизан Гьажарги, гьединанго гьабураб гьитӀинаб лъимер ИсмагӀилги жинца салул авлахъалда таравлъун Аллагьасул амруялдалъун. Ва живго Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдаги дагьаб захӀмалъи бихьичӀеблъи гӀемер бихьараблъи. Гьединго Юсуф гӀалайгьиссалам вусанани, нилъеда Юсуф гӀалайгьиссалам вихьула жив дамакъал гъурщазухъ вацаз вичаравлъун ва иссудаса жив ватӀаги авуравлъун ва жиндир гӀемерисеб гӀумру къватӀиб аравлъунги Египеталда. Ва Египеталда жив вугеб заманаялъги жив туснахъалъуве ккей чанго санабаз. Гьединанго Закария гӀалайгьиссалам вусанани, нилъеда вихьула бакьулъа хъухъаравлъун, ЯхӀя гӀалайгьиссалам вусанани, нилъеда вихьула хъуравлъун, бетӀер гьесул жакъа Масжидул Амавиялда жаниб бугеб букъун, Айюб гӀалайгьиссалам вуссанани, нилъеда киназдаго рагӀараб ккула гьесул къиса ва гьес баччараб захӀмалъи унту рахъалъ. Гьединанго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуссанани, нилъеда бихьула ятимлъун жив гӀе, гӀумру жиндир дуневияб мискинлъиялда и ва хвезеги жив хве, цинги жиндир рукъуб чанго къуя цӀа бакичӀого нахъ бачӀизе вугеб. Амма Давуд гӀалайгьиссалам вуссанани, гьединанго Сулайман гӀалайгьиссалам вуссанани, нилъеда гьел рихьула Аллагьас дуниялалъул гӀатӀилъи кьуравлъун, амма гьелъулъги захӀмалъи букӀулеблъи ще, дуниялалъул гӀатӀилъи щведал инсанасулъе чӀухӀи бачӀула, гӀамал кӀудулъи бачӀула, фахрулъи бачӀула, гьеб мискинлъиялдасаги захӀматаб бу инсанасе данде рагъ гьабиз. Гьел асхӀабзабаз абураб ккула, жододаса Аллагь разилъаял: «ابتلينا بالضراء», ниж балагьалъукье кканила, мискинлъиялдалъун, захӀмалъиялдалъун, «فصبرنا», нижеца сабру гьабуна, жал балагьалъукье кканила, «وابتلينا بالسراء فلم نصبر», нижеца сабру гьабичӀин абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, Аллагьасде улеб нух, гьеб нух ккула чияс захӀмалъи баччиялъул жиб бугеб, пашманлъиялъул жиб бугеб. Гьел авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьижра гьабун улаго, Абу Бакар асхӀабгун цадахъ, радияллагьу гӀангьугун, Гъару Савралда жинца абураб рагӀи Аллагьас рехсулеб бугеб Абу Бакар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, «إذ يقول لصاحبه», жиндир гьалмагъасдехун жинца абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «لا تحزن إن الله معنا», мун пашманлъугейила, Аллагь нилъгун цадахъ вугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, нилъер цо представление букӀула жагьиллъиялъ, цо чи вугони гӀатӀилъиялда, кепалда, рахӀаталда, динияб сураталда дов чи баракат жинда тӀаде цинги рахница хъван балев, цо чи мискинлъи, къварилъиялда вугунани дов чи балагьазулъ тӀерхьарав абун. Амма балагьги гьединанго нигӀматги гьеб Аллагьасда лъала. Цин-цин чиясе цинги нигӀмат букӀизе рес буго балагьлъун, цин-цин чиясе мискинлъи букӀизе рес буго балагьлъун, цин-цин чиясе нигӀмат гьечӀолъи букӀизе рес буго Аллагьасул рахъалдасан гъосие пайдалъун, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб Аллагьасда гурун гьеб лъалар. «فليحمد الله الذي شبهه بأنبيائه», гъос жинца Аллагьасе рецц гьабила, жинца гьев релълъинавурав жиндир анбияаздехун «وأوليائه», жиндир вализабаздехунги, «وعباده الصالحين», жиндир лъикӀал лагъзадеридехунги. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. «فلقد كان سيد المرسلين», анбиял-русулазул сайид авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «وخير الخلق أجمعين», кинабниги халкъалъулги лъикӀав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «يربط حجرا على بطنه», жинца жиндир чехьалда гамачӀ бухьулевлъун, «من الجوع», ракъиялдасан. Гьеб Гъазватул Хандакъалда Жабирица бицулеб бу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив хандакъалде, окопалде жаниве лъугьиндал, цо кӀудияб гамачӀ гъуба батидал гъоб бахъизе абун, цинги жинда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги газа кьабулаго бихьанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чехьалда бухьараб гамачӀ, ай гамачӀ бухьи, ракъиялъ гъоб чехь данде индал унтичӀого букӀине цебе букӀараб къагӀида ккола гьеб. Гьеб къиса машгьураб бу, цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гъодин вихьидал жив хъизамалъухъе, нилъер рукъуб квен-тӀех бугищин абун квен гьабизе, жинца абицу гьитӀинаб цинги бурутӀги, ва гьединанго дагьа-макъаб цинги ханжуги бугин абун. Жив нахъвуссин хъизамалда гъолъул квен гьабейинги абун, аварагасда абидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, мунги цо кӀиго-лъабго чиги кваназе вилълъайин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Жабирида абула, дуца Мадинаялъул агьлу кинабго ахӀейилан, щай киналго окоп бухъулел рукӀаралъидал гъура. Цинги кинабго гъол рукъу рачӀулел рихьидал хъизамалъ абула, дуца дур бугеб жугӀаги аварагасда бицанищила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, гъос абула бицанинав, гъолъ абула иман бугей кӀиялъ гьесда лъикӀ лъалинав. Доб бурутӀги Мадинаялъул агьлуялъе гӀула, доб чедги Мадинаялъул агьлуялъе гӀула, киналго кванан хадув гурунани авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваназеги кваналар. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулелдасан ккола Ал-Анварул Къудсияталда жаниб гъавсин чиясда абуларила, гъавс абун, халкъалда гьоркьоб ракъиги букӀун, жив гӀурцӀун вугев, кванан вугев халкъ бакъунги вукӀун. Гъавс жив вукӀине кколила гъов халкъалъул ургъел миллат бугевлъун, гъол ракъараб маха ракъулевлъун, гъол гӀурцӀараб маха гӀурцӀулевлъун. وقد يمر شهران, кӀиго муцӀги уланил, أو أكثر, яги цӀикӀкӀун, ما توقد في بيته نار, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рукъуб квен-тӀехалъе цӀа бакичӀого, للطعام, тӀагӀам гьабизе, квен гьабизе, ولا غيره, цогидалъеги. إنما يكون على التمر والماء, жодорго тӀагӀам букӀулебго, жиб букӀарабго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, чамасдакидаги лъиналдаги. Гьелъ нилъеда бихьула дуниялалъул рокъоб Намруз, ФиргӀавн, Гьаман, Къарун, цинги Намрудие мулк, ФиргӀавние бетӀерлъи, Гьамание вазирлъи, Къаруние буцӀцӀи, кинабниги гьеб Аллагьас кьун букӀи лъие, хӀакъикъаталда жиндаса рикӀкӀадал гӀадамаз. Гьел цо-цоязда нилъеда ккола балица дуниял чвахун бачӀидал, гьанже гӀадин баракат жинда кидаго лъечӀин абун, щегъов дуниялалъухъ балагьун ккун гъосда баракат лъе лъунгутӀиги. Амма гъос пикру хал гьабунани чанго чиясул мискинаб хӀал, состояние доб Аллагьасда цебе бадиса магӀу чвахулебги букӀула, букӀинеги рес буго, ва Аллагьасда цебе ккураб квер хӀелун гьарун кквезе рес бугебги буго. Амма жакъасеб къуялъ дунявиял бераз балагьулел рукӀиналъ нилъеда ккола гъурущ щвани баракат, щвечӀони баракат бахъинав. Гьелъ нилъеда бихьула Юсуф Гьамаданиясухъе лъабгояв индал, Ибну Сакъаги Ибну ГӀасрунги, жив кӀиявго арав хӀал бихьизейин абун. Амма ГӀабдулкъадир Жилани жив арав вуго Аллагьасул вали вукӀи жиндир игӀтикъад чӀун зияраталъ, Ибну Сакъадеги ва гьединго Ибну ГӀасрунидехунги щивавра. Ибну Сакъадехун абуна мун къусун хвезе вугин абун, къусун хвей гъосул букӀана чӀужугӀадамалъул хъатикь. Жив посоллъун цоги хӀукуматалде витӀи, цинги хӀукуматалде витӀидал дова вукӀарав ханасул ясалъухъ рукьи кке, дов хан бусурбанав гурев, долъ тӀалаб гьаби жий ячӀизе кканани дин те, гьединан хъущтӀун арав вукӀана Ибну Сакъа. Ва гьединанго Ибну ГӀасрунин абунани, Ибну ГӀасрунидехун вуссун Юсуфул Гьамаданияс абураб, къуддиса сирругьу, мун гьаб гӀинде щвезегӀан дуниялалъулъ тӀерхьизе вугин абун. Дуниялалъул тӀерхьи букӀана гъов бусурбабазул Хилафат бугеб заманалъ Байтул малалда тӀад вазирул авкъаф, ай, цинги гӀарцуда тӀадлъе. ГӀарцуда тӀадлъе. Гьелъ тӀухьдузда жаниб хъвалеб ккола ал-Имаму ШагӀранияс лъикӀал чагӀазул адаб тарав чи Аллагьас я руччабазул балагьазде тӀамуйла, яги гъов чи тӀамулила жиндие къварагӀулареб, хӀажалъулареб дуниял жинца бакӀаризе кӀвар бугеб, гьиммат бугеб, ахираталъе къварагӀулебги нахъе абун. Гьеб кинабго ккола баянаб жо. Гьелъ нилъеца гӀемер бицула Ибну Сакъалги Ибну ГӀасрунилги ккараб, амма гъолдасан гӀибрат бусизе лъалел дагьал гурони рукӀулар. Гьелъ батӀа-батӀияб нух буго жакъасеб къуялъ Аллагьасул адаб тулеб, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул адаб тулеб, имамзабазул адаб тулеб, вализабазул, шайихзабазул адаб тулеб, адаб теялъул цо нух гьечӀо, батӀа-батӀиял нухалу, гьеб лъазе кканани чи лъай бугев вукӀине ккеларищ? ونزل به ضيف, жиндихъе гьубул рещтӀидал аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, فأرسل إلى أبياته التسع, жиндир руччабазухъе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас витӀуланила, цинги ха, ай, гъозул рукъу квен бугищин абун, гъов гьубуласе жинца гьубуллъи гьабиз. فلم يوجد فيها ما يطعمه الضيف, жинда батулароанила гьубуласе тӀагӀаналъе кьезе жо. Гьел хӀадис ккола сахӀихӀияб, ал-Имамул Бухарияс жиб рехсулеб бугеб, гъодинав гьубул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги жинца гъов цугидазухъе, асхӀабзабазухъе витӀи. Цинги досулги рукъуб куне жо гьечӀого, лъималазе бугеб квен гуруго, аварагас аби, цинги дос сахӀабияс аби, хъизамалда дуца кваналеб гьаркьал гьарейила гъадрил гъудалъул гьеб бугеб квен гьубуласе кьейилан. Гъодинан лъималги кьижизарун бугеб квен кьула гьубуласе, гьубуласе кьула бугеб квен. Цинги радал аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе жал рачӀидал, аварагас абураб ккола саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ضحك ربكما عن فعالكما», ай Аллагь разилъанилан. Ал-Имамул Бухарияс таъвил гьабулев ву гьеб хӀадисалда, Аллагь разилъанила нужеца гьабураб, нуц гьабураб пишаялдасайин абун. Гьединаб букӀана асхӀабзабазул ахӀвал-хӀал. Дуниял буго гьечӀоги гӀолареб, букӀун гӀурхъи лъачӀесул чехьги бихъулеб жо, умумуз абухъе хъагӀараб чехьалъ, ай, нусги къурчӀули, нус къурчӀараб чехь бихъиларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Инсан вукӀине бегьуларо, цо аппетит хварав чи вукӀула, кваналев, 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 чӀего лъаларо, гурищха вугев? Инсанасда лъазе ккола вогьги, магьги, кив чӀезе кколев, кив ине кколев, гьесда абула инсанин абун. ومات يوم مات, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив хвараб къуя жив хванила, ودرعه مرهونة عند يهودي, ягьудиясда аскӀуб рагьнуделъун. Цинги, في أصع من شعير, рагьнуделъунила пурчӀинадул цо сахӀалъулъ, сахӀихъ рагьнуделъун жиндир рагъуя жинца ретӀулеб диргӀ, тӀад ретӀулеб маххул ретӀел. وليس في بيته ما يأكله, жиндир рукъуб куне жуги гьечӀого. ذو كبد, ай чӀагояв чиясе, كف من شعير, пурчӀинадасан дангъурагӀангицин жо гьечӀого. ГӀумар асхӀабасулгун ккараб къиса ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул жив аварагасда тӀаде индал, авараг жинда ватула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, туртида тӀад вегу. Доб туртица досул, ай, гъажалда гьанада гӀужаллъун вукӀанил. Цинги ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀодула: «Я Бичасул аварагила, мунила Аллагьас рахӀматлъун ракьалде витӀарав гьеб захӀмалъиялда, амма румазул, ферсазул ханзабила дуниялалдаса рахӀат бусулеб кеп бусулеб». Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, эзие дуниялалдасан бугила, нилъее ахираталдасан бугилан. Гьелъ инсанас сабру гьабиялда бараб жо гӀемераб букӀуна. НигӀмат кьунани шукру гьабе, Аллагь разияб куц лъай гъолъулъ кинго хӀалтӀизабулеб. Балагь тӀаде щванани сабру гьабе, улул гӀазмал жинца мисалалъе ккве жиндиего, жив вукӀа жинда дагьал къуял дагьаллъун рихьулевлъун, дуниял хӀакъикъаталда Аллагь жуго гуреб жо гьабун букӀин халабун. Жакъа къуялъ бусурбабазда гьоркьоб бугеб кинабниги фитна, гьеб ккола хӀукуматал халабун бусе, цинги русаби халабун русе, жамагӀатал халабун русе, кинабниги ккола хӀуббу дунья раъсу кулли хатӀия, дуниял букьи кинабниги жоялъул хатӀия бугин абухъе, дуниял букьиялъ инсанияталде тӀаде бачун. Аллагьас дуниял гьабун буго кинасего гӀулеблъун. Лъимер гьабидал эбелалъул кареналде рахь кӀанцӀизабулеб киниги Аллагьас дол лъимаде гӀараб. Амма хъагӀиялъ, хъантӀиялъ, сунтурлъиялъ ас досул порция бахъун, дос асул порция бахъун, махӀцизе цо бакӀалде бан, дубе нахъе бан, исрафалъги фитнаялъги гӀадамал лъугьун вуго ракъарал гӀурцӀуларелъун. Гьеб жакъа къуялъ халкъалда гьоркьоб бугеб проблема. Неца кидаго абула, Дагъистаналъул проблема мискинлъиялъ гьечӀин. Дагъистаналда гӀарац бугин дуниял хьихьизе кӀвараб, гӀулеб. Проблема кколин Дагъистаналъул щиб проблема? Тарбия гьечӀолъиги, иман гьечӀолъиги. ХӀамуза магӀарухъа лъаралъиялдаги рещтӀун, ЦӀамуда хадурги Нартида хадурги рачӀарал умуму ракъун хвечӀеб махалъ, жакъа къуялъ мили-миллионал кьулел рекӀулел жалги, мили-миллионал кьурал ратӀлалги ретӀун нилъ ракъун рукӀизе кколел щиб абизе? Ракъарал чи нилъеда гьоркьор рукӀизе кколел щиб абизе, иманги нилъелъ бугунани, нилъеца дагӀба бавухъе, Къуръаналда аятги букӀун: «Иннамал муъминуна ихва», хӀаллъунго муъминзаби вацал ругилан. Ва аварагасул хӀадисги букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кӀиго бусурбанчи черхалъул мисалалда вугила, цо лага унтанани цогидал сордо ручӀулел гъогун цадахъ. Гьел кинаниги процессал нилъер лъугьунгутӀиялъул магӀна ккола, загьиралда гурого дин, гьединго иман нилъер ракӀазулъе жиб лъугьунгутӀи. Нилъеца сун ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀялъул дарсида бицараб киниги, мужаррадаб гӀицӀаб «Аманту биллагь» абураб рагӀи аби гурого, гьелда къоллъун чӀарав чи вугила, жиндица габуни рарал, масаланха, цо маххал бугониги, щиб бугониги гьагъаб жо, жинда жавгьар абун цӀар лъай гурунани, гъолъул къимат багьа лъаларев букӀараб жоялъухъ жинца гъоб кьун балайзабул. Хадуб хъвадулев буго ГӀабдуллагьил ХӀаддадиц: «Фалякун къасдука, айюгьал мурид, ле мурид, дур къасд букӀайла, ва гьимматука, дур гьиммат кӀварги букӀа, минад дунья, дуниялалдасан, хиркъатан тастуру бигьа гӀавратак, дуца дур гӀаврат бахчулеб, цинги хамил кесек, ва лукъматун тасуду бигьа жавгӀатак, гьединангуйла дур ракъи дуца бахчулеб лукъмаги, минал хӀалали, хӀалалалдасан, факъат, гӀицӀ». ХӀакъикъаталда гьединан нилъеца цӀакъ бахъун гурого, мужаррадаб гӀицӀаб загьирал чи Аллагьасде щвей щакаб жоги буго. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккола. ГӀемераб жоялде гьоркьове чи лъугьараб махалъ, нилъеда лъазе ккола гьаб заман салафу салихӀуназул заман гьечӀеблъиги. Рес букӀуларо гьев чи кредитазда гьоркьове лъугьинчӀого. Кредитазда гьоркьове лъугьинчӀунани кредит гьабулесул гьамаллъун гӀаги вукӀичӀого. Къуръаналда аятги букӀула цинги: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», нуж зулмучагӀазде гьетӀуге, нужеда цӀакъ хатӀилинаб. ГӀадамазда зулму гьабулел рукӀа гъол, жодорго напсазда зулму гьабулел рукӀа гъол, батӀалъи гьечӀо, гьел кӀудияб жоялде квер бегьараб махалъ, рес гьечӀо шубгьа-хӀарамги чияс цадахъго хӀалтӀизабичӀо. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз тӀохьдузда хъвалеб ккола, балкан бицаталъул кварчӀал ритӀулеб калбул гӀакъуразул цӀумуге дуниял, руссун бицаталъул чехьал цӀан улеб чанги хӀайван бугеб бичасул рухьдолъ, гурищха? Гьелъ гъол нилъее хъварал жал руго. Нилъ рукӀула хъирщулел, ралагьулел, цо нилъер тушбабазде данде ккара-ккарал жал. Дол доба рахъалда ругел балагьулел рукӀулел киниги, нуца Аллагь гуресе лагълъи абугейин абун гӀаммаб куцалъ рачӀарал аятал ралагьулел дол, гьаб рахъалдасан гьал цоял дубехун направлениялъ ралагьулел цогидал. Амма жив-жива стрелка жинде буссизабунани, жив-живавги лъикӀлъун уммат общий куцалъ лъикӀлъизеги букӀара, гурищха? ЛъикӀлъизеги букӀара. «وإياك والسم القاتل». Мун цӀунейила мун чӀвалеб загьрудасан, щиб жо гьеб загьру? «وهو أن تشتاق إلى التنعم بالدنيا». Дуца дуниялалдасан рахӀат кепусиялде дур гӀишкъу ккеялдасан. Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, нилъеца Аллагьасе тӀубитӀулеб гӀибадат къулун-къу сагӀаталда жаниб галочкаялъе букӀи гӀемерисезул. Ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас ракьалде рахӀматлъун жив витӀарав, жив Аллагьасе гӀибадаталъе чӀун хӀетӀе гьурулевлъун жив вукӀиги. Кинал рекъарал ругел Аллагьасда цере чӀез. Гьел дуниялалдасан лаззат буси гьеб бугила мун чӀвалеб загьру. Гъодинан лаззат бусулаго гъов чиясе лахӀ бецӀаб лахӀдуялъуве инеги бокьилищ? Тамахаб гӀодокӀулеб бакӀги бугунани, хасго гьанже кнопка цунун хасалокгицин, машинаялъул сиденьяги хинлъулебги бугунани, гӀарац реху-рехун чӀара-чӀаралъуб, цинги кофе бугониги гьабги бугунани, цинги кьер-кьерал люстраби, чирхъалги ругунани, хӀедул чирахъцин гуре умумул заманиялъ букӀараб. Цинги дов чиясда абунани, дуе заман щун бугинха киналго улел рукъуве ине, дос абизе буго, тӀокӀалъ ине бахутӀичӀищ жиндирилан мун. Абиларищха, лъие бокьила гъуен. Гьеб вал имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб, дуниял рекӀелъе лъугьарав чи жив вукӀулев рухӀ бахъулъ гьаб хӀалалдасан дуниялалде хъантӀелев, хъантӀелев, хъантӀелев гъов куцалъ. Цуяс нижее бицунеб бу, Кизляр мухъалда цуяв вукӀанила цо чӀехӀе-чӀехӀиял цо объектал ралел. Юго гьадин-гьадин абун гъов чи вугониги, хулеб маха гъов чи хванила объект, объект, объектилан. БичӀчӀулеб нужеда? РекӀелъе лъугьун хадуб гъоб дуниял гъолъ чи толаро гъолъ. Гъолъ чи толаро. Кинабго жиндир букӀизеги бокьула чиясе, цогидал жиндиде хӀажатавлъунги жив вукӀине, гъозул регулировка гьабулев командирлъунги жив вукӀине, ще напсалъе бокьулеб жо жагьги, риясатги, бетӀерлъиги лъидал, напсалъе гъо бокьул. Гьелъ абуна, гьеб мун чӀвалеб загьру щибила, وهو أن تشتاق إلى التنعم بالدنيا, дуниялалдалъун дуца кеп бусиялъе дур гӀишкъу ккебу. وترغب في التمتع بشهواتها, гьединанго дур хьул лъеги бугила, дуца кеп-лаззат бусияб дуниялалъул шагьватаздасан. وتغبط, дур рекӀелъ рукьулеллъунги рукӀи руго المتنعمين بها من الناس, гӀадамасан кеп бусулич. Э, фулана унагӀула цо санаториялде, Африкаялде, гурищха? Дуба чанижалазе чан гьабизе щулал дуба, гурищха? Охота гьабизе, миллионалги хвезарун. Дувехун цо ун ватула Эльбрус мегӀералде тӀаде вахизе. Цо кепалъего. Цо ун ватула дуниял рагӀалде. Амма Аллагьасда цебе дощина нигӀматал Аллагьасулги хӀалтӀизарун дов, я жамагӀаталде хьвадулев ватуларо дов, яги радакье вахъун цо тагьажудалъул кӀиго ракагӀатгӀаги сордо кӀудияб махалъги дос балеб батуларо, гьебмаха гьев чиясда Аллагьас къиямасеб къоялъ керен цӀуларал медалаби разе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьаб дуниялалъул рокъоб кӀалзул фасахӀалъиялъги саяхълъиялъги инсанас чанги жо бахчаниги, къиямасеб къоялъ доб бахчуларуше, кинабго бихьулеб букӀизе буго. فسوف يسألون عن نعيمها, гьел жал рукӀине руго жодода нахъ цӀехолеблъун щиб жо, гьеб дуниялалъул нигӀматаздасан. ويحاسبون على ما أصابوه, жододасан хӀисаб гьабулеллъунги жодоца гьелдасан щвей гьабураб жоялдалъунила. وتمتعوا به من شهواتها, жодоца кеп бусараб гьеб дуниялалъул шагьаватаздасанги жал рукӀине ругила Аллагь цӀехолеллъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе ккола. Жакъа къоялъ какилъ бугеб тасамухӀлъи, гӀедегӀун как бай, халтура, гьеб кинабго ккола дуниял рекӀелъе лъугьиндал, дуниялалъ инсанасул Аллагьасдехун бугеб мунажаялъул шавкъ-гӀишкъу рекӀелъа бахъи. Гьеб Къуръаналда жаниб хъвалебги сурату Марямалъул 59-абилеб аяталда: «فخلف من بعدهم خلف», гьел анбиял, русулал жодода хадуб халкъ танила, «أضاعوا الصلاة», жодоца какилъ тасамухӀлъи гьабураб, как жодоца рукну-шартӀ тӀубазабичӀого хвезабураб, «واتبعوا الشهوات», цинги жал шагьватазда нахърилълъарал. «فسوف يلقون غيا», ай гьезда нахъ чӀвазе бугила Аллагьасул рахъалдасан гӀазаб, гӀакъуба Аллагьасул рахъалдасан гьезда дандчӀвазе бугилан. Гьел шагьватал лаззатал рекӀелъе лъугьиндал чиясул гьабулеб вагӀзаялъулъги лаззат букӀуларо, цӀалулеб Къуръаналъулъги лаззат букӀуларо, балеб какилъги лаззат букӀуларо, гьарулел вирдазулъги лаззат букӀуларо. Лаззат досие букӀула, случайно WhatsApp бегулаго цо музыка бачӀанани, запиялда вуссун лъугьула, мехвад гьанкӀезе. Гурищха? Гьиндав лъачӀого батула хӀетӀе тенкезабулеб, рекӀелъ бугеб жуха. Гьелъ нилъеда лъазе ккола ГӀали-хӀажиясда, что у него там внутри, нужеда гъов лъаларелъидал, букӀараб жо рагӀараб маха дида дир хӀал лъала. Дир хӀал лъала, гьелъго невропатологас нужер хӀатӀида квартӀаги кӀутӀун дида абуларо дуда унтулев вугищин абулебила? Жив-живасда цӀехола ще, гъосда лъалеб букӀун жиндир напсалъул хӀал, унтиги унтунгутӀиги, гъодинанго жив-жив чиясда лъала квартӀа кьабизе кколарелъидал, батӀа-батӀияб жо бихьиялдалъун жив-жив чи жиндир напсалде балагьанани, киве жив щун вуго, щиб макъамалда вуго абун лъазе къварагӀарав чияс гӀемерал нухал руго гӀантавги гьагавги гъафулавги гьечӀевгӀан заманаялъ. ولو أنك عرفت المشاقة التي يقاسونها, дуда лъан букӀараани захӀмалъи, гьединаб гьеб захӀмалъийила жодоца чӀамулеб, والغصة, къайги, التي يتجرعونها, къурчӀулеб. Гъусса ккола, ай цо къурчӀизе кӀоларуго, цо чияс цо жо къурчӀ. والغموم والهموم, ургъелалги пашманлъалабиги. Нилъеда кколаха цо Ламборджиниялда рекӀун цев аскӀосан арамах, Мерседес-Бенцалда рекӀун арамах. Машаллагь, гьав чи лаззатал, рахӀатал вуго чинав. Гьеб хъвадулев МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас ХӀурги бахъизабун цо хирияб машинадаги рекӀун цо чи аскӀоса индал, аскӀоса гӀебеде индал, нилъеда кколила гьав чиясдаса рахӀаталда, лаззаталда вуго чи вугищинаб. Гьаб залалъуве цуяв вачӀа нижехъе, дов вугоан ресалда вуго чи. Амма досул буго семейный проблемаби. Семейный проблемаби. Неца досда абуна дур проблемаби ругин бугулъиялъ бугебха. ГӀарац, дида мун лъаларин, дида мун гьаб кабинеталда жанивгун вихьичӀин. Амма дур къватӀиб машина бугин хирияб. Номерал ругин дур крутой, чанго нус-нус аза-азар кьураб. Маян бусун гӀарац кьун дур лъабго батӀаяб хъизан гьеб бугин уже гӀурцӀараб. Гьеб кинабго дур проблема бечелъиялъ бугин, проблема лъугӀизе кканани семья надо голодать ин абун. Гурищха? Дов ун хадув, досда цадахъ рачӀараз абун гьадаб дуца абухъе букӀанила, машгидалъул азбаралда машина бил хирияб, номерал бил чанго тысяча кьураб, гӀарац сколько хочешь, амма дица диего Аллагьасе рецц абуна, алхӀамдулилла, алхӀамдулилла, унго дун вукӀун вугев куц бечедгойилан. БичӀчӀулев гури? Гьаб заман буго, лъимал гьечӀезда ругеб анищилан кколел, ругезда гьечӀеб анищилан кколел, гӀарац бугесда гьечӀеб анищилан кколел, гьечӀесда бугеб анищилан кколел. ХӀакимлъуда вугесда кколев хӀакимлъун гьечӀев анищин, устарлъун вугесда кколев устарлъун гьечӀеб анищин, бичӀчӀулев гури? Гьеб заман, гьаб заманха вугев анищин кколев. Аб дуниял гьеб кинабго ккола дарул имтихӀан, гьанив чиясе рахӀат букӀулар. БитӀун рахӀаталда, лаззаталда 35-ялъе щведал, нилъедаго лъачӀо 40-ялъе вахун ватула, 40-ялъа хадуб байбихьула цин-цин лъим чвахизе клапаналасан, гурищха? Цин-цин цоги-цоги гӀузру-гӀайибал, 50, 60, 70-ялдаса уже байбихьула балагьун чӀезе хъатин ккун сумкаги, кидадай вачӀина нилъ военкоматалде ахӀизе чийинав. Гьеб буго гьаб дуниял, цӀа осторожно рукӀизе кколел. Гьелъ абуна, дуда лъалеб ананийила захӀмалъи, къварилъи, гьел чагӀаз баччулеб. Ургъел пашманлъиги التي في قلوبهم وصدورهم, гьезул курмазулъги ракӀазулъги бугеб, في طلب الدنيا, дуниял тӀалаб гьабиялъулъ. وفي الحرص على تنميتها, гьеб цӀубазабиялда, доб цебе-цебе инабиялдаги, мадугьаласдаса нахъе ккечӀо вукӀизе кканани асул бизнес обанкротить гьавулелъидал, хъагӀиги хъантӀиги. والاعتناء بحفظها, гьеб цӀуниялдалъун бугеб кӀварги къасе къад чӀечӀого. لكنت ترى, мун вукӀана дуда бихьулелъун, ذلك, гьеб ургъелги пашманлъиги цо-цогидабги, يزيد بأضعاف كثيرة على ما هم فيه من لذة التنعم بالدنيا. Дуда чанго нухалъ гъоб цӀикӀкӀараб бихьизе букӀанила, ургъелги пашманлъиги балагьги гьел жиндилъ ругел, гьез дуниялалдасан босулеб лаззаталдасаги. Масала, ресалда вуго чи вуго. Нуца халаб. Нижги чанги обществоялда гьоркьор ччун нахъарал чи ругеллъидал, 18 сон бараласа къватӀиб гӀурму арал чи ру ниж. Чанги гъол гӀадамал рукӀула рукъур кваназе, хъизан-лъималазухъе рачӀизе заман гӀолар. РачӀаниги кӀиго телефонги гӀинда чӀван рукӀулеб, бицулеб гьабулеб, бицулеб гьабулеб. Кида гъов регӀулев жинца жиндирго напсалъе рахӀаталъ? Неца абула, гьадал гӀурусалго цоял рахъалдасан нилъедаса цӀодорав вугин. Доз дуниял ихтилат кепалъе хӀалтӀизавулев вугин, кидаде суббота, воскресенье щвеледайиланги рукӀулев вугин кепус. Нилъ факъирзабазул я суббота, воскресенье гуро, я напсалъе гьабулев рахӀат гуро, яги Аллагьасе гьабулев гӀибадат гуро. Суббота, воскресеньелъги батула хӀалтӀи гьабизе. Суббота, воскресеньелъ гӀаги бейларищ ва цо мегӀер гӀалахале рахъизе. хъизан-лъималгун. ГӀараб лъалеб гьечӀони гӀажамалъ хъвараб «Бустан Аваристан» букӀа, «Умму Баян» букӀа цо тӀехь босун, цо лъалев цадахъ вачун, рахӀат гьабизе бегьиларищ, вацал? Дол цогидал гӀадинан гьекъе-кваналелги гуро, бусурбаби рукӀунин абун гӀибадатги гуро, я аб гуреб, я даб гуреб къавмалда щибилан абилха. Гьеб буго интересный, нецц гӀажаиблъи гьабулеб жо. ГӀажаиблъи гьабулеб жо. Гьаб гӀумруги хӀинчӀ гӀадин улеб жо. 85-абилеб сон, ниж Хасавюрталда рукӀарал 86-абилеб сон, жакъа 2018-абилеб гурищ кколеха, нилъ жакъа Хасавюрталда ругеб. Бали дица 10 сон, гьаниб 15 сон. Балари, гьебги Аллагьу агӀламу. Гьебги Аллагьу агӀлам. Бокьани битӀун азарталда, лаззаталда, кайф дунияласа босулеб маха, кинавги гьурудахъун, бетӀерги хъахӀлъун, бухтулги сурсулда гӀансаги босун ккун ватун, Дед Мороз гӀадинах. Гьеб дуниялалъ нилъее гьабулеб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дуниял гьабугейилан гуро, дуниял гьабе, амма нилъго нилъецаго махсараде ккун гуро. Я дуниялалъа рахӀат босичӀого, я Аллагь разилъи тӀалаб гьабичӀого гуро вугев. Гьесда абула ахӀмакъул хӀункъаринаб. Берцинго магӀишатги гьабе, берцинго Аллагьасе гӀибадатги гьабе, берцинго напсалъе хӀакъ кьун рахӀатги кье, радакьеги рахъа. Гьедин гьабурал умумузулги гьаб дуниял гьабичӀого хутӀичӀо, хадур хъирхъидила ругел нилъерги цебе ккараб жо нилъерги лъалар. ترى ذلك يزيد بأضعاف كثيرة على ما هم فيه من لذة التنعم بالدنيا، إن كان ثم لذة, гьеб бакӀалда лаззат бугонаних. Амма нилъеда лъазе ккола, дуниялалъул лаззат нилъеда бугин кканиги, дуниялалъул лаззат букӀулар. Дуниялалъул лаззат щиб жо? Дуниялалъул лаззат щиб жойила лъазе ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб буго, дуниялалъул лаззат бугила инжитаб, къабихӀаб, чорокаб жо. Мисалалъе босани, бищунго лъикӀаб жо гьуцӀу буго наил, кинасего бокьулаха. Наил гьуцӀу бугила, наил нахъасеб рахъаласан бахъулеб жо. Миск бищунго дуниялалъул рокъоб махӀ букӀулеб жо, машаллагь. Гьеб мискги киса бахъулеб, чанил жоялъул нахъасеб рахъаласан. Инсанасе лаззат букӀулеб щиб жо, гьеб кколаха лъел-мухъ, гурищха? Имам Гъазалияс ИхӀяалда рехсулеб бицулеб жо дун нужеха. Бищунго нилъее цӀакъал тӀукӀал абулел лаззатал ругеб бакӀ буго гьеб. Гьеб дуниялалъул рокъобго лаззат гьечӀо чияс, хӀакъикъияб лаззат буго чиясе Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдалъун щулев лаззат. Щванани, гьеб ХӀасан устарас хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, тӀухьдузда «Алжаннатул мугӀажжала» абун, хехаб алжан абун бакъани гӀужа жинда тӀаде хӀал бачӀанила, жинда абун букӀараб анани, мун алжаналъуве лъугьани абунги чи жив ине вукӀичӀев, гьедагӀанги магӀнавияб хӀал. Гьеб ккола дуниялалъул рокъоб Аллагьасул диналдалъун щулеб. Ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасул заталде балагьиялдалъун щулеб лаззат гьеб цӀакъ-цӀакъ кутакаб букӀинарищ? Амма гьаб лаззат буго нилъеца бицулеб, кинасулго кӀалев вугев лаззат, Инхоса ГӀали-хӀажияс жиндир хӀакъалъулъ абураб, цоцӀул-кӀицӀул щекӀ туркӀун хващулеб дуе лаззаталъ гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀвеладайилан. Гурищха? ЦоцӀул-кӀицӀул щекӀги туркӀун щулеб дуе лаззаталъ квачараб къо бугунани, дов вукӀулев цинги цӀвел къараб полотенце гӀадин гьебеде витӀун чӀун, гурищха, щетӀияб лаззат къварагӀун букӀарабилан. Гьеб жакъа нилъ махсараде кколев лаззат. Бищунго чиясул ахӀмакълъи ккола, жиндие лаззат букӀулеб рахъалде жинда вуссизе лъангутӀи. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалде гьеб гӀатӀид гьабун баян гьабун рехсулебги. ويكفيك زاجرا, дуе гӀелила хӀинкъилъун, عن محبة الدنيا, дуниял бокьиялдасан хӀинкъи кьелъун дуе гӀелила. ومزهدا فيها, дуниялалъулъ мун зугьд бугевлъун гьавилъунги гӀела. Зугьд щиб жо ккол? Зугьд буго дуниял хӀакъикъаталда бугониги гьечӀониги дур хӀал хисулареб даражаялде чи лъугьин. Гьеб жакъа къуялъ нилъеца зугьд абун бицине гурунани, жакъа къуялъ ругел лъималазул хӀасуллъичӀел жал гӀемерало, хӀасуллъичӀел жух. Зугьд ккола цо олигарх вачӀин вугони, сумка цӀурал долларалги русун, нилъер хӀал хисунгутӀи. БатӀалъи гьечӀолъи, яги цо мискинчи вачӀин вугунани, щибго гьечӀев хӀал хисунгутӀи. Нилъер гъодин букӀуларелъидал, сумка цӀурал долларалги русун чи вачӀин вугунани, рукъур жанирго рукӀун, нилъер хӀалалда лъала дов вачӀизегӀан чӀечӀого хехго муцӀикӀалде рахъула довгун чӀвазе, дандчӀвазе. Гурищха? Довгун дандчӀвазе. Нилъер хӀал нилъеда лъазе ккола. مزهدا فيها. قوله تعالى, Аллагьасул рагӀи гӀелила: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة. Гьел гӀадамал киналго капурзаби рукӀилин гуреб анани умматлъунха. Киналго капурлъилин гуреб анани, لجعلنا لمن يكفر بالرحمن, Аллагьасе капурлъулев чиясе жинца гьабилаанила لبيوتهم سقفا من فضة. Гьезие тӀухал гьаризе рукӀанила гӀарцул. ومعارج عليها يظهرون. Гьединанго гъолда тӀаде малабиги гьаризе рукӀана, малиги букӀине ккеларищха? ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. Гьединго гьезул рукъзабазе муцӀбиги гьаризе рукӀана, тахалги гьаризе рукӀана. وزخرفا, гьединго берцинлъиги. وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Гьеб кинабго цинги ха, жиб гьечӀила дуниялалъул дагьа-макъал къуязул жо гуругух. Инхоса ГӀали-хӀажияс абухъе щекӀ туркӀилъун гуруго, والآخرة عند ربك للمتقين, амма ахират бугила Аллагьасда аскӀоб муттакъиназ. Муттакъиназе бугила. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цин-цин Аллагьас буржуазал тӀамула тӀаде, хадур коммунистал тӀамула тӀаде, хадур демократал тӀамула, ще, гӀадамазда гьоркьоб багьа бичӀвазе. Лъил хъа багьа щуго буго, лъил цуйил буго, лъил кӀиил буго. Гьелъ МугӀавиятица абулаанила, радияллагьу гӀангьу, цин-цин фитнаялъулъги пайда букӀулин. Фитнаялъулъ щибин абидал, фитнаялъ руусал мунафикъин, мунафикъзабазул бутӀрул загьир гьаруила гъолъ. Нужеда ккуга революция ккун 17 сон пайда букӀитӀвищина, гӀемераб пайда букӀан. ГӀемераб пайда. Ва гьелдасан ккола цо пайда. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимасул вацас Сафаица бицараб ккола дие, жодор русулъ гӀемерал цӀаларал чи рукӀанил. Гьадаб компартия бачӀараб махалъ цо цӀаларав чи лъугьанила гӀаракъи бичулев тукада хӀалтӀизе, хъалияби ричун. Цо цӀаларав чи лъугьанила парторглъун хӀалтӀизе, партийный хӀалтӀухъанлъун. Цо цӀаларав чи лъугьанила бухгалтерлъун хӀалтӀизе. Машгиталалъул бакӀала искалатал гьарун рукӀинарищха? ГӀаракъи гьекъолел ругила алдура жанир, жив гьитӀинав чи, цуяс абулев вугил гьав къватӀиве гъизе вугин гьавас гьанисайин абун. Гъов цо гьекъолес абулев вугила, щайинав гьитӀинав чи вугин вукӀа абейин абун, ав цояс абулев вугила, эс иссуда бицун нилъ гьанир гьекъолдулел рукӀайин абун. Асул эменги цӀаларав ха, гъол гьекъолдулел чиги цӀаларал. БичӀчӀуго нужеда? Обязательно букӀизе ккола изменение. Изменение климат бугеб махалъ, унтаравги унтичӀавги чи лъала. Ражи кколев чи вугунани. Гурищха? Цинги бетарахъ гьекъолев чи вугунани, дов изменениялда гьоркьоб дов чиясда грипп щоларо, щай досул иммунитет къуватаб букӀулелъидал. Амма иммунитет кӀиго батӀияб букӀула. Цо иммунитет букӀула загьириябха, цо иммунитет букӀула духовный, рухӀияб иммунитет. Загьирияб иммунитеталъ щиб чиясе кьелеб, духовный иммунитет чиясул хун бугони кьезе рес бугебилеб? Загьиралда загьирияб гьечӀони чи холаха, кида къадгӀаги хвезе вуго, анив щивго чи толаро. Амма духовный иммунитет чиясул хварамаха гъов чи ккула абадияб рухӀ хварав чилъун. Гьелъ хӀаракат бахъизе ккула нилъеца духовный иммунитет, нилъер къуват букӀизе, къуват гьелда букӀине ккула хӀалтӀ. Нижее-нижеги бокьулеб жо букӀула гъо дуниял. Нужеда ккуге нижее бокьуларебинав. Яги нужеда ккуге дун долларалдаги, евроялдаги, рублялда гьоркьоб батӀалъи бахъизе лъаларев валияс нужее дарс цӀалулев вугевинав. Нижееги бокьула гъо. Но бокьанщинаб жоялда кӀал чӀвазе кколаро ккелищха? Тукада жанив щвараб махалъ, бокьанщинаб жоялда кӀал чӀвадулев гъос гъоба белищха? Гъосда лъазе ккола, кӀал чӀвазе бевулевги бевуларевги, жив отравить гьавулевги гьавуларевги жо. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم сурайгила. Цинги гьебги гӀелила гъосиех. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر, дуниял бугила муъминчиясе туснахъ, капурчиясе бугеб гуйла алжан. ولو كانت تزن عند الله جناح بعوضة, Аллагьасда аскӀоб дуниялалъе къимат букӀараб анани кӀкӀарадул кваркьеялъулгӀангицин, ما سقى كافرا منها شربة ماء, капурчиясда Аллагьас гьекъезабилароанила лъел тӀири, гьелъ къимат гьечӀеб букӀиялъ жалго тун вугила, сколько хочешь берилан. Гурищха? Сколько хочешь берилан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мунавияс Файзул Къадиралда рехсулеб буго цо къиса. Гьеб къиса щибин абунани, Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъалани ал-ХӀафиз, жив къадил къузатлъун жив вугеб замане цо къуялъ базаралдасан ине вукӀанила гъо къапилагун цадахъ, цо берцинаб жиндир ретӀа-къайгун. Гъосда гӀаде вачӀулев вугоха ягьудияв, жинца бухӀараб нах бичулев вукӀарав гъва, ретӀелги жиндир нахул цӀун вугев. Цинги рагӀа-ракьаналде щвараб басрияб ретӀелалъулъ, рагӀа-ракьаналде щварабха, цинги ракӀ бухӀараб хӀалалъулъ, гъосул гӀурцӀеналъул чӀулухъги ккун Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс гъос амула ва къала: «Я шейх, я шейхал ислам, дуца дагӀба, нужер аварагас дагӀба балеб бугила, дуниял муъминчиясе сижн бугин, капурчиясе алжан бугин. Кинаб сижнуйила дуе букӀулеб куцалъ, кинаб алжанила жиндие букӀулеб?» ЛъикӀаб мисал гьечӀищха? Гьаб куцалъ жив чуруклъиялда, инжитлъиялда алжаналайин абулеб буго нужер аварагас, мун гьединан, мун жужахӀалъуйна. فقال: أنا بالنسبة لما أعد الله لي في الآخرة من النعيم كأني الآن في سجن. Живила Аллагь жиндие ахираталъул рокъоб къачӀараб жо халабун бихьун, гьаб жиндие бугила жо туснахъалъув гӀан жо бугила, гурищха? Амма дуейилан абунанила, ахираталъул рокъоб бугеб жоялъухъ балагьун дуе гьеб алжан бугила, гурищха? Ва нуцӀалъун рухӀула гьечӀогур. Гьеб буго нилъеда цо, нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб. КӀиабилеб гьаниб цоги магӀна бачӀо. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀакъикъаталда муъминчи вугила ахир заманаялъ бухӀараб тӀурччи хъатиниб ккурав чиясул мисалалда. БухӀараб тӀурччи. Ва бухӀараб тӀурччи хъатиниб ккурав чиясе алжан букӀине дуниялалъул рокъоб? БукӀулила. Гьелъ бусурбанчи кидав туснахъалъув гӀадин. Гьанивехун балагьани хӀарамаб жо. Вагь, хӀалтӀизе рес гьечӀо. Довехун балагьанани фуланаб. Гьелъ гьаб хӀал букӀизе ккола бусурбанчиясул щиб абулеб? Бусурбанчияс гьаб хӀал жиндиего цо багъилаб жо балагьулеб. Ккана цо шагьаралде къватӀивехун, гьаб хӀал букӀула гъосул как базе бакӀ балагьулеб. Жиндие куне данде ккараб квен балагьулеб. Гьеб хӀал букӀула. Анцугидав вачӀана супермаркеталде жаниве, миллат гьабичӀо цебеса бусана колбасаби, сосискаби, салаби, малаби, кинабго бусана лъулъумачан. Гурищха? Лъулъумачан. Гьеб магӀнаги бачӀула гьаниб, нилъеда лъазе букӀиз. Гьелъ гьаб заман буго хӀакъикъа бусурбанчиясе хӀалтӀи гьабизе захӀматаб заман, бигьаяб заман гьаб гьечӀо. Бокьараб бакӀалде хӀалтӀизе лъугьаниги, Дуца дагьа-макъа вара-такъва цӀунулеб бугунани, тӀадугес абулев, нижер вализаби къварагӀун гьечӀо, рабочие нужны илан абун, хъатги лъун валагьизавулев гъов, гурищха, мадугьаласухъе. Гьединабги заман буго абха. Цинги Аллагьас бигьа гьабеги бусурбанчиясе, гьеб нилъее гьанисан къварагӀарабги, цинги нилъеда бичӀчӀизе ккарабги. Нилъеца дарс гьаниб тела, иншаллагь, нилъераб лъугӀуларо, тӀасияб дарсида нилъеца лъугӀизабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.